Nong manini hokre Lesna su pamungdagi hogalaga chatpa khara khara ngamle Santina ibema Lesna imau kandaba yadabani imau na soladi kanana achawbagi seba tawbini thongna layu imaudi lai leiti haiba yadabani ko imana harise Lesna na imana harido chumi ima ai hoji puning sonthagadaba matam nate ai isa kaisu tawdre tamogi chakto ai pijarurage Memsana ihe onthokpanida nang nasado kanba manjabanine nang hana chaksa thokhone ngangnari ngaiduda nurse ama changai nurse aduna amuk hauraba ahanani se Lesna thembagi thabak to masa kaisu tawdrabani yam kallabani noini na pangsona sondhale pijaruso noi saigado hayengdi nang discharge torani haibani Lesna na ai kallabani ba indomsa ima ai tamogi chakse pijaruge Santina la ima ga chalasi ichema adudi ngahakta phambirongkho Memsana hoi ICU ward da Santiga Lesna ga lai thongjin mayada thauba koichat chatlami Santina natai magi betna kanda chak lai horabane chathoro tomba thaubana as aina puraklanu hotel da charage hairadubu Santina ibema changona ai mapanda ngairamge ko Lesna manungda changkhre Thawbana kalak tumbeli akhoi myam ningsinglaga mabu ningsingbidrise khangmidana nang aina kaidorake yengudana chance phasaba am phanglabani handakti nayumda out Santina hai atomba nangna natai mada khalibu wakhaldu yam phataba wakhalni imana sarokladi afaba oirako nang Thawbana asinupi se lakpadagi natro imungsida tariba dasasinse somdana ICU manungda Lesna Thanilgi manakta phami Lesna na tamo champut kitang chasira Thanil ikaigum kaigum yanida ai dum charagi invidrasu Lesna na yaro aina dum ili dudin han khe Thanil mathanta khalli aibu mana ilaga adum chaba jalane hera chara moida Thanil na ila moida nangso Lesna na asingba thajadabro tamodi chaksu aini ilaga adum chabani se yaka tho Thanil na as onthokpa aidi phibam yam soklom bazani na handakti ilalaro isai khuna charani da numit kharani gi matungda Thanil su Lesna su yumda halaklami Thanil maika da phamduna mathanta khalli kaya da kenaram liba karigino aina ningsingba ngamdribase Thanil maika do koyengi Thanil na room sida lairiba kitchen sinadi aibu tongana charaba jalo aina bu matau karamna wari kharadi leramba yai table makhada lairiba album da yauriba photo singa du yengi sina aigi luhongbagi photo sing nungsida aigi punsida hongliba hongbasing karamna ai hospital da leramliba ai kanada hangani Lesna da hangadra natraga ima hoida hangadra leramliba kitchen sina takpadi ai tongana di charamle achumbadu aina ningsingdrabadi khanglaroi ko aigi nupi sina pharibra natraga aigi family ai kokse thugaining ba ma yaure Lesna Thanilgi manakta phamlaga tama kaidorage photo yenglira nangaigi lebak miyamna saki oiduna luhongkhraba numit ado tamodi ningsingba thoklamlaroi ko Thanil Lesna da haifet yenglaga karigino aina nangbu khasikta phawba ningsingdribase aikhoini khangnaba kyam kuirabage Lesna aingonda samlapa wari khara ligera yabra Lesna na tamo akhoini phone da khangnabane ngasidagi tha 8 muki mamangi wari ni tamona Manipur thorakpada aina airport da ngairamki numito nong yamna su taki matam kharagi matungda aikhoini chenki aduga luhongki tamona aibu yamna su nungsibiki aina su tamo bu nungsiki matamgi matung ina ai miro laki kuidri thamu haibe imana makhadagi korokpada aidi kada tamoga wari saraga lerambane adubu imana kauba tabadagi hatu thokpada thobaga thengzinaduna stair on thaki tamona aibu hospital da pukhatpada aikhoini accident thokibane tamo
haiduna Laisna kapai. Thanilna o kapkanu Laisna ningsinba thoktrabasu nangi warisina aibu awaba ohelle. Laisnana tamona ibu Laisna kauba taraga hena igi hanagi tamobu ningsinghalle. Nohumata tamona igi ming kaukhidiye. Tamona ibu nuksina Bem haina kaubibani. Thanilna Bem aina Bem kaukhiba. Thanil nihak tumina lei. Laisna mapidu teithokraga tamo kidorage. Thanilna ha kaishu tawdiye ado akhonigi ichadi kamdokhrage. Laisnana laibak thiba thodokduna aduma ichasu mangan bikhre tamo adubu isorna egi awababu ubibana makhatana angangdi yawba yani kaishu tawroi haibiye aduga kokse khara yesilami khutsu oise sarukap thoklami tekti teklamdre tamo. Thanilna o pause tabada nungai nangi punsibu taiba mapuna kanbirabani ado Laisna nate Bem ekhoni tungana charabo yunga khanaba yawkhibra. Laisnana chare masisu tamona chakhibani. Thanilna aina Laisnana haujikti tamona thajaramdabasu yai adubu nongmadi tamogi mangkraba punsigi tangkak ado ningsinghanbiyo haina aini isorgi mapamda nijariye. Thanilna aidi nupina kapase yengba ngamde Bem kaplanu to ai yamna wai. Laisnana ai kaplaro phare tamo pothabiro chakto imana thomige haire ai imagi mateng panglukige. Thanilna hoi chalo. Laisna su thokre. Thanilna tongana su chare haiba aduga imagi mateng su pangena mana chatkriba karino aina uriba singse ai bhab ama ita taba ngamdre. Thanilna wakhal tawringai thauba thong thilai. Thaubana ai amta changjarake tamo. Thanilna thauba chango tamoi kada lakubu karigi hanglino. Thaubana tamodi thong thindradi changkanu disturb yam tawi haidudi. Thanilna aibu adumaina haikibrane. Thaubana haujikti kawrabanina khanglaroi ado tamona itaimase sungning ningsingbidraba. Thanilna ningsingba thoktre. Thaubana farabani adunasu. Thanilna karino nang haidubo. Thauba tapna tamo warisi karamna haigani nanaw khangdre. Nungsi janana ingna chikna leramba ekhoigi imo ngasidi itaima lakpadagi kangkhong saihelle. Thanilna karamnano aibu bhab tahalo thauba. Thaubana tamo itaimase yumsigi lanthumgi khalaga tamoda namdana leirakhibani. Tamona mabu nungsikiba laikide. Tamo yamna waki aikhoigi ipado mahaki mabungna drug dealer ne haijinbiduna jail da thambiki. Tamosu magi mabungbu kibadagi itaimana haiba loini inki. Yumsigi chakhum pulamba ado phaba tongana chaki. Imaga aigabu intokpigi. Yumse magi mamingda panaba kanna honaribani. Tamodi punamakse karamlagani. Imaga aigana kayada wana lenki ahin kaya kapki. Imasu itaimabu yam kibani. Aina imada yumse thadoktuna chatkrase hairabani. Adubu tamogi khalaga imana yakide. Ai yam pendiye tamo haiduna thauba kapsinarei. Thanil sauningbasu phawrakle. O ai bhab tare manadi aina tongana chabani hairami. Aisu khalibani aina matau karamna tongana chagani haina. Chumlamgani yamna nungsibiba sariba ingtapa sariba se aina khanglakani khanbagi oigani. Yengoi thauba kapkanu tamo leiribasidi tamona punamak thingnagani. Nupi magumanasu aibu singnaba matik nate. Thaubana tamo ai thokrage itaimana uradi aibu soidana chairani haiduna thauba thokre. Thanilna thauba ngaikhone chatkrene. Aigi inawmakna mamittagi mapitana kaplabako. Somdana thauba mamitu makhutna noisilaga maikada changai. Thaubana as pigase taraine karaidi kamain tawrino. Film ga comedy best actor award fangni. Peledana hojikte aingonda usittaba saradana ngarangi pet lawbi nupi nangna kumai nungai dori haigatliban nang ado hojikti kienba soidrabani.
Thanil masado khurang khoisauna bu phaure. Aigi ipabu jailda thajinhanba. Aigi imungbu awaba tahanba. Soidana nangna oigani. Aina nungsiba misak oiramlagadi ai kharada oirabasu ningsingba ngamgadabani. Phai yengba tare. Aigi imungdi kaidongningda kaiba yaro. Nupigi damak ima ipa hundokadaba Thanil nate. Magi mabung haribase kanabu orijano. Kayam phawba mino mana aigi yumda singaribase. Nahan hospital da hek leiba loya haibadu oiramba tai. Hausikdi Thanil kanano masak munna khangalage. Lesnasu cha ising loraduna Thanilbu kawulai. Lesnana tamo chak thiore chana batawrasira. Thanilna lage kumlamo. Lesna makhada kumlai. Santina ibungodi kawmabo ibema. Lesnana hoima lage hayoy. Thawba makhutu hamlaga changai. Thawbana ima kahinjang no. Santina ironba amaga kangho amagane nayamba lakisanu hawkinu ko ibema nangsu phamodana. Lesnana ima ai kona charage tamo hoy ima hoy loiraga. Santina yaro nasadu sokani punna ima hoy ga charasi. Lesnasu manemna haibaduda dining table aduda phamlami. Thanil su laktuna phamle. Thanil Lesna da yenglaga nangsu pulap chadoiro. Lesna Thanil da yenglaga aidi kona chage haibani imana punna chase haibani tamo. Santina kaidore bungo imausu masasi ikan kankatribani ekhoi loiraga chabadu imana pamdabagi chaminarase haibani. Thanil mama da yenglaga o imana hairadi charo yare. Lesna Thanil gi wahaidu kitang nungaijade mapi ira chelai adubu meyam mamangduda kappa nungaitraduna phathasai. Santina kaidore ibema chakto chasaluni nangso. Lesnana kaisu tawdi ima. Thanilna ima dum phajana chawda chak chababu panaba hongnabro chaninglaga maina sajane. Santi machadi yenglaga karino achauba imause naribane chadrabadi masase sonjinkhini ne. Lesna handakti khamba ngamdana mapidu tap tarai. Santina ihe imause mabukning nungsikre nangmu phajana haiba yadabro. Hai bema Lesna adumna tawganu tahoidene. Lesna hagotlaga maning thongda chinthokduna pena kapcharami. Tamo karigino aibu lamlan bema gum khanbiriba aigi kari iral gino nangna subna tawribase aibu nangi thawai ne haikibadai hakchang nangna karigi thawaibu asumna walibano. Tamo nang mahausa gum halo nangi bem yam ware. Thanilna mina chari ngaida hagotlaga chatpasibu mayumda chatnarami. Santisu machagi ahongbudu pungngakle. Santina achauba nangna tawrise kaino imause kari khalangane. Santi ngangna makhutu hamdoklaga Lesnagi manakta chatki. Thawbana uredana tamo kusira sine imungsida mana tawramise. Ima sisu mana blackmail tawbidana kirabani. Thanilna haujikti madu yararoi mabu aina chapchaba paratamrigani. Thawba momo noklaga chakhomdu chauna mayada injinki. Somdana Santina ibema kapkanuse masu nangmu ningsilakini imogi magun khangdabagi tawjarini kharasu tasinadaba taredana changnaina hidak pizaraga mahusagi punsida soidan halakiniye. Lesnana manembu konsinjai ima namogi kari iralo awaba hapiribase karigino ai ataina hairaporadi karisu khalamdaba yayi adubu tamon asubna tawbase namo khama ngamdi ima. Santina imaudi wakhal leibi thongna leibini hauji kaplaga sonthabagi matam nati thongna hangano mahusagi punsida hanjinnabu honabada imaugi chawraba thongdang oigadoribani punamak mayongnaba tabani. Imasu nangidamak leiribasidi. Lesnana imana asumna namogidamakta lepibasina namogidi apenba haibadusu oire. Lesna mapidu teithoklaga ai thongna hankiro ima ai punamak thingnarage aigi tamobu aina hanagi punsida halaknabu honagani. Santina lao changlasi. Thanilsu makhutu hamdoklaga kakhatkre. Santisu konsingdu phingnaba puthoi
Laisnana dining table du teithokduna chairibasingdu loisili. Thauba nakanda lepaga bhabi je haujikti kai sare thauba singnarabadi kaidonungda mai paklo hebadu handang matangsida khangjalu adu hairamlaga thauba thokre thauba gi wai khara aduda Laisna gyan tare Laisnana o nangna sinba plan ore nangna tamobu khangloroi matagum brain wash tauba soidan oigani yingnaba tare dana nangna ngambra aina ngambra haibado Laisna so thaba inkhang loiraga kada changai Thanildi sofa da famlaga laptop tu kari kari no otli Laisna thanlagi manakta phami Laisnana tamo kari no yengli dubo Thanilna adu khanglaga kaidoge haino Laisnana Thanilgi laptop tu khumjili Thanilna kaino nangna tawrise udro aina kaidori haido Laisnana ima hoitani tapna ngango tamo Laisnana laptop tu inthoklaga Thanilgi mamangda table du da phamlaga hairei engonda muni yingo aibu nangi thawaini aibu yam nungsi haikibadai Thanilna Laisna bu haipe inthoklamaga phamungda kakhatkre Thanil mathanda khalli ngawbru kaino nupi ni na tumja horage Laisna su amu phamungda kakhalei aduga Thanilgi mamangda hippaga Thanilgi mamaidu nali Laisnana tumba yaroyi ngasidi tumaloi aigi tamodi nomata ai tumri phauba adum sangbiraga lei nangna wakhal kawkhrasu nangdi aigi ne Thanil mamitu pangthoklaga suktoklaga Laisna da yingi Thanilna yam khatli se kaigino nangna Laisnana aigi nupada khatana kanada khatlo haino ibo Thanilna Laisna bu khangkon konsilaga haire tummo yare jabeng angano Laisna mathanda khanjai tamo aidi nangbu yam nungsi ngasidi nangna ibu hainadaba se uraga aigi thamoi sina phangliba cheithengse tamodi khanglam loiko ngasidi aise tamlan bi haibadu oire kaibu khangdaba su tare tamona aibu khawkhrabasu nangna thambiramba ningsinglubada irangtana ngai horagadaba nang aigi nungsibadi aidi karamda kawba ngomgadi Laisna piludagi sintharapa pirangna Thanilgi pamomda tarami Thanilsu adu hakna phataba nate thawbagi wahisingdu mana oibagi thazarubana asawbo oiribane Laisnana kapadu khanglaga Thanilsu nungaitabadi khara phawrami Laisna tapna Thanildagi handoklaga kangkhaltu phasana tharami phaijuptu ningthijana subsingbire aduga mahak phamungdagi kumtharaktuna thunawgi mangaldagi phujilakliba thaja mahakpu yenglugi khanna thunau mayada phamthai Laisnana ita thaja nahakti nata aigi wari se khanglamgani aigi punchi se angakpana thalliko maphamsida laman khumge khanna lakhibani adubu ngasidi nungsibana maithiba piduna awabagi cheitheng oina phanglari thaja nahakki nafamda paudamjaba natana aigi upaisu leitre ngaiki gani aigi tamona bem haina nungsina korokpa mikupto ai ninghanaba tawroyi thamoigi awabadi thamoidana khangbani tamona aibu kawkhrabasu tamogi thamoinadi aibu soidan ningsinglamgani thamoigi awaba warise thaja nangna tamogi manglanda ambiramuko nata aigi bitki pise nongbadi mahakna teithokpirakpa oisano Laisnagi nakandagi Thanilna kedore nangdi sida phamlaga leirade lao tumtho ulao Laisnagi wakhalda mahusagi Thanil oiraboi khanjarui tamo nangi bembu masa khanglaklabo mapidu phijina teithoksei Thanilna lao nangbu kanano karino ningsingdrabasu ai matu macha karamna loinagani haibadudi khangi ahin sida nangna aduda phamlaga leiraga aina nungaina tumaga leithogadaba nupadi ai natte Laisna karimta ngangdre phamungda kakhatuna khuya onsinduna tumlami Thanilsu longna hiplaga wakhal tawi nahandagi aina sum yengpada kya phataba nupidi mandeda adubu akhoi thawbana tamlamniba wafamdunadi aina mabu pura thajaba sungamde yengba tare matam kharadi aisu imanadi luna tawjaba mali khangdrida nongdamba nacha aigi ifamda tambiriba matause